Ría people. Blacked out and it's time to play. ¿Qué? Se puede caer. Hay una cascada. ¡Qué pedo! Güey, ¿sí está grabando? Ah, sí. Fuera, fuera. ¡Te espera! Hacia la piedra. ¿Sabes nadar? Porque está desnivelado para los dos lados. No te lo va a vender. Solo soy de esa mesa. ¿Cómo conoces el oso? ¿Estoy grabando?